jumpa lagi kawan mancing sobat. Kali ini saya akan membuat pelampung dari bahan sandal japit terus sedotan. Sandal japit dikombinasikan dengan sedotan ini bro. Sedotannya sebagai tongkat atasnya pelampung, juga sebagai tempat starlet bisa juga bro. Oke, langsung saja ini bro. Bahan yang saya gunakan ini bro, ada sandal japit, terus sedotan, juga potongan bambu. Ini sebagai tongkat pelampung yang bagian bawah, juga tempat untuk menancapkan sedotan di bagian atas nantinya bro. Sekarang kita mulai tahap awal ini bro, pembentukan sandal japitnya dulu nih bro. Setelah sudah terpotong, selanjutnya kita iris membentuk persegi panjang ini bro. Selanjutnya proses melubangi bro, menggunakan besi yang ujungnya runcing. Dan usahakan penancapan besi awal dan akhirnya ini tembus pas di bagian tengahnya sandal nih bro. Dan selanjutnya proses pembentukan pelampung bro. Ini menurut selera saja, kalau ini saya buat atasnya ini besar bro, terus bagian bawah meruncing. Dan setelah itu, sekarang kita lakukan proses pengampasan ini bro. Bagian badan pelampung sudah selesai. Sekarang tinggal kita buat stik pelampung atau tongkat pelampung, bro. Thank you.
Untuk yang warna kuning ini bagian bawah nih bro, ini kita kasih lem. Dan untuk bagian yang warna merah itu untuk bagian atas itu tidak kita kasih lem, karena sewaktu-waktu dicabut untuk pemasangan starlet. Ada film horor ya bro. Oke, sekarang kita buat tempat senar bro, yang biasanya menggunakan swivel, ini hanya menggunakan senar pancing ini bro. Dan ya, tinggal proses pengeringan bro. Dan sekian dulu dari kawan mancing, mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan saya minta maaf jika ada salah kurang lebihnya bro. Sampai jumpa lagi di video kawan mancing selanjutnya.